Omukoro gw'okurundana esente gubaire ahari Sheraton Hotel omuri Kampala kandi gwetabirwemu abeebembezi batari bamwe na bamwe abarimu nyampara wa gavumenti kandi owaabaire minisita w'eby'emizaano Hamson Denis Obua obaire ari omugyenyi mukuru ozwekiire enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja. Enganzi Nabbanja ayeyamire okuheereza sente ezirikuhika miriyoni ikumi, Hamson Obua miriyoni ibiri, Minisita owa Luweero na Rwenzori Alice Kaboyo nawe ahaireyo miriyoni ibiri. The Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 2 verse 8 to 9 that the Lord loves a cheerful giver. The Lord loves a cheerful giver. Whatever little you and me has, one by one makes a bundle. One plus one is two. Two plus one is three. Ndegye University bahaire enganzi Robinah Nabbanja ekishushani ekikwatsiibwe Honourable Hamson Obua okukimutwarira. Amatendekyero agarikuhika kikumi kuruga omu mahanga 12 aga Burengyerwa-izooba bwa Africa nigo garikuteekateekwa okwetamu omu mpaka ezi eza East Africa University Games omu mizaano y'omwaka ogu eraatebeekanisibwe omu yunivasite ya Ndegye omu kwezi Okwikumineebiri omwaka ogu. Tufunye ekifaananyi kirungi kubanga abantu abatasobodde kujja batumye abantu ababakiikirira ate abatasobodde kujja abamu ne baweereza obubaka ne bagamba nti bajja kwongera okutuwa ssente oluvannyuma naye nga ffe ku lwaffe nze ndi musanyufu. Please make sure that photo where I am is the one that goes in the papers.